Estoy en pijama. Hola. Oli. Hacerle todo el huevo. Acá tengo un huevo y ahí tengo un vaso lleno de manaos. No, huevo. Huevo. No sé de vomitar arcoíris. Acá está. ¿Y qué sabor tienen mis huevos? Tina terminando de tragarse el huevo. El huevo que salió del culo de una gallina. Tratando de contener las náuseas. Va a vomitar, va a vomitar. Abrí la ventana, abrí la ventana.